Iya nengka tau, Pak, mabbismillah ka 21 natutui kanukunna, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman." Napattungkaki kanukunna. Kanuku ajena nappa natanra ko posina kacicang, de nakennai guna-guna tu. Sitongenna iya ulengnge engka dua pakkasiwiang makanja ladde ijama. Walaupun saya sudah sampaikan sebelum Ramadan, makkeda salah satu ibadah yang paling bagus adalah mappuasa sunnah Syawal. Yang kedua adalah sholat sunat utaqah. Jadi, engka puasa, engka sempajang. Jadi, iya kedua e pakkasiwiangnge makanja ladde ipigau nasaba hanya anu seddi, jalan seddi. Satu, sama. Jadi, iya dua e pakkasiwiangnge hanya di bulan Syawal. Jadi, okkomi uleng Syawal ijama. Iya ko labe'ni uleng Syawal, itu ndak bisa. Jadi, iya ko puasa sunnah Syawal, nulle megani lettu puasana. Iya. Walaupun sitongenna ulama kita itu beberapa pendapat, engka mabbere kemudahan, maka makkeda iya ko puasa sunnah Syawal bagi wanita, boleh puasa qada sekaligus naniakangi mappuasa sunnah Syawal. Jadi, mappuasa passellemi puasa Ramalang sekaligus naniakangi puasa sunnah Syawal. Engka membolehkan nasaba dalam fikih, okko ilalenna fikih, napalaba ibadah sunnah digandengkan sibawa ibadah fardu. Jadi, wedding sunnah sibawa sunnah boleh. Sunnah dengan sunnah. Bangsanana sempajang sunnah jenne sibawa sempajang sunnah tahiyatul masjid. Wedding digabungkan niatnya. Cicami jama, dua rakammi, na dua-duanya. Iya ko puasa sunnah dengan puasa fardu, engka tau panrita membolehkan. Makkeda wedding naniakangi puasa qada sekaligus puasa sunnah Syawal. Nasaba engka pahami berpuasa 6 hari, narekko engka tau mappuasa yang penting enneng essona mappuasa ko uleng Syawal, itu sudah masuk puasa Syawal. Nah, makkiro. Jadi sehingga ulama kita, beberapa dua tellu tau panrita palabai. Iyami ko meloki malai yang banyak pahalanya, megai appalanna, selesaikangi jolo puasa qadata, kemudian puasa Syawal 6 hari. Ya puasa Syawal e sitongenna weddingi kerjakan Senin Kamis. Lai sekaligus siniakangi puasa sunnah hari Senin dan puasa sunnah hari Kamis. Nasaba de tona berturut-turut tu. Padilana seakan-akan berpuasa 1 tahun lamanya. Apa sitongenna ka hitunganna makkomi. 30 hari mappuasaki di bulan Ramadan, dikali 10 berarti 300. Apa tassiddi tu ibadah nakali 10 Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Jadi nigi-nigi tau pigau ciddi deceng, iwala iyatu ciddi deceng mancaji 10. Makanya ero puasa Ramalangnge 30 e dikali 10 mancaji 300. Iyaro ennengnge essona di bulan Syawal ikali 10 berarti 60. Nah, iyanatu ampai 360 hari nilainya puasa Ramadan plus puasa Syawal. Na iya lalenna tassitaungnge 360 esso. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta seakan-akan berpuasa 1 tahun penuh. Jadi itu makkomiro sitongenna perhitunganna. Makanya iya puasae makanja ikerjakan walaupun hanya sunnah. Yang kedua, sempajang sunnah. Sholat sunnah utaka itu juga di bulan Syawal. Iya sempajang sunnae makanja, nasaba sempajang sunna utako istilahnya sempajang sunna pembebas. Iyako engka tau engka inrenna dan ingin melunasi tahun itu, insya Allah leipagenneke dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi bersumpah itu. Yang kedua, iyako nakennaki lasa, lasa lino, istilahnya penyakit dunia, engka pabburana. Ada-ada saja sehingga penyakit itu bisa disembuhkan. Kemudian yang ketiga, sempajang sunna utaka sempajang sunna passompe. Iyako engka tau melo lao sompe, massappa-sappa dalle, suro jama iya sempajangnge. Karena Rasulullah mengatakan pasti berhasil di rantauannya. Jadi iyako engka wijatta, keluargata melo lao sompe, tasuro jama iya sempajangnge supaya berhasil di perantauan. Atau melo lao massappa-sappa dalle. Kemudian yang keempat, sholat ini sitongenna juga adalah sholat hikmah. Magi niaseng sholat hikmah, nasaba iya sempajang sunna utakaewe, weddingngi ko engka tau melo mancaji paccarama, tasuro jamai. Iyako engka ana'ta massikola pesantren, tasuro jamai. Cuma ini sholat tidak boleh diwakilkan, mesti alena jamai. Iya sempajangnge arua rakanna. Saya sering menggabungkan, iyako essoi ujamai, lau kerjakan di waktu duha, sekaligus uniakangngi sempajang sunna duha. Cuma penguppuna bacaan surah sesudah suratul Fatihah itu surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Akka 15 ibaca dalam satu rakaat. Jadi, akka 15 ibaca Qul Huwallahu sirakangnge. Dan itu dilakukan sampai delapan rakaat. Ta'dua rakacci dibere selleng, wedding, itu yang paling afdal. Tapi iyako tullei, wedding to patang rakacci dibere selleng, empat rakaat satu salam. Tapi iyako meki agak mudah, ringan, lebih baik dua rakaat satu salam. Nasaba itu juga paling afdal. Makanya takerjakan iyaro sebagai fadilahnya luar biasa. Iya tomi ko Sawal i. Iya nalaba na uleng Sawal tidak boleh dilakukan. Jadi, iyana tama na bulan berikutnya de'na, hanya di bulan Syawal. Jadi, fadilahnya itu. Kemudian, engka lalo tau panrita makkeda, salat ini akan diberikan kendaraan. Jaji, iya matu ko esso ri monri, okko ilalenna suruga, engka kendaraan natarongengi Nabitta. Setiap satu sujudnya itu satu kendaraan di surga. Itu ampai engka tau panrita makkeda, iyako de'na mampu tauwe makkaroba, tidak mampu berkurban, memang hendaknya salat ini dia lakukan. Magai nasaba barakka'na kelak di surga itu ada kendaraan yang disiapkan untuknya. Itu barakka'na. Kemudian dia juga pembebas dosa. Jadi mega ladde tu appalanna. Iyako penjelasanna alena gurutta Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah itu merinci. Sitongenna sempajangnge sempajang luar biasa. Cuma jarang orang kerjakan, makurang mopa tau jamai. Nasaba iyami mega puasa sunnah Syawal. Padahal ini sangat utama. Iyami ko pura ijama arua rakanna, selesai delapan rakaat, engka tasebbena. Ada tasbihnya. Jadi kita baca subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu 70 kali. Akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Jadi salawatnya itu, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Jadi itu yang dibaca juga 70 kali, akka 70 toh, jangan lebih dan jangan kurang. Jadi iyamiro tasbihnya dengan salawat delapan rakaat. Jadi silakan, iyako de tulle jamai esso-esso, namo cicami siminggu. Iyako de tulle satu kali satu minggu, walaupun hanya sekali dalam bulan Syawal. Yang penting pura tajama cicang, insya Allah engka barakka'na. Saya kerjakan sholat ini sudah 18 tahun lamanya, 18 tahun. Saya hitung-hitung itu sejak diajar sama gurutta, 18 tahun. Dan memang itu luar biasa manfaatnya, sampai pengobatan luar biasa, Bapak. Jadi itu penting nasaba Iya je ro Puang Allah Ta'ala narampe Nabitta makkeda, engka tu dua tellu pabbura napaturungengngi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka tu dua tellu obat, memang obat, termasuk air laut, wae tasi, pabbura itu. Iya ko engka tau nakenna saraf terjepit, atau ada masalah di sarafnya, tasuroi lao dio ko tasi'e. Aga kelebihanna tasi'e? Sebenarnya itu tasi'e, Pak Bu, air laut itu oksigennya itu 70%. Untuk okko darat e, 30 mi tu. 70 tu persen oksigen di laut, kemudian 30 di darat. Yang kedua, iya tu tasi'e oksigennya itu murni, tidak ada polusi. Nah, iya kokki darate mega. Makanya Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sebenarnya air laut itu adalah obat. Makanya Baharuddin Lopa almarhum itu pernah menyampaikan, saya pernah baca di satu artikel, makkeda setiap subuh Jumat pasti mandi di laut. Saya kemarin ketemu dengan Bapak Haji Insinyur Aksa Mahmud di pantai Bosowa. Beliau itu mampu berenang 1 kilometer, padahal umurnya sudah 67 tahun. Jarang engka tau mulle nange ko tasi'e dengan umur 67 tahun itu 1 kilometer. Berenang tanpa alat. Jadi memang beliau itu mengakui sekali bahwa air laut itu luar biasa. Cuma memang narekko engka tau malasa, biasana ko miyala pabbura termasuk obat jin, iya ko wae tasi, to curu nappai baca suratul Fatihah. Jadi ko noki, curuki, nappai baca suratul Fatihah, kemudian muncul, kemudian menyelam kembali, nappai baca ayat kursi. Itu untuk mengeluarkan jin dalam tubuh. Nah, itu. Jadi cara mengeluarkan jin dalam tubuh itu begitu. Ya miko meki malai pabbura, dio bawani. Tapi air laut, air laut. Pa engka to tu ko tasi'e sigaru wae laloe. Sigaru wae air tawar, cari yang air laut supaya kita mandi di laut. Itu paling bagus. Sebab itu sitongenna wae pajjewe memang luar biasa, garam. Sebab namotu iya tu tau maddarem-maddaremmengngi limanna sebenarnya direndam dengan air garam hangat. Itu bisa menghilangkan itu kram tangan. Di air garam itu luar biasa. Jadi, memang pajjewe, passidekkana Nabi Ibrahim, selain menjadi obat, juga berfadilah. Pa iya tu te ko manre mui pajje nappa manre nanre, tellu tu. Macca, de nakennai lasa pole okko anrewe, tidak kena keracunan makanan, kemudian tidak lemah syahwat. Nah, iyatu ampai disunnahkan ko to melo manre, to manre jo pajje halusu cedde. Puraki manre, to manre si pajje cedde. Kegunaannya tiga, macca tauwe, cerdas. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Nah, nigi-nigi tau manre passidekkaku sebelum memakan makanannya, saya doakan semoga Allah menganugerahkan kecerdasan. Ye ko engka anakta ko meloki ko maccai, tasuroi manre pajje cedde, nappa manre. Rutinkan itu. Makanja tu ko malaki pajje halusu, nitaro ko bakie, ko mappalenna nanreki. Jadi ko pura mabbissa lima, ipacuru lima koro pajje cedde, nappa yanre. Kemudian makan nasi. Itu luar biasa manfaatnya. De to tu nakennai te keracunan makanan. Kemudian tidak lemah syahwat. Nah, itu. Jadi, itu padilana. Jadi, matanre tu gunana. Cuma kadang kita tidak manfaatkan. Termasuk air zamzam itu obat, pabbura. Wae bosie pabbura to. Tapi air hujan di bulan Naisan. Mulle engka na Fatima biasa uleng eppa. Pas Ramadan to. Nah, iya tu ko uleng eppa i pasti bosi. Nah, itu air obat. Iya pabbura ladde. Makkedai Nabitta, iya ko engka tau mandul, orang tidak punya keturunan, mandul i, ko idi makkedaki tau manang. Tasuroi minung iyaro wae bosiero, air Al-Quran di bulan Naisan yang sudah didoakan. Makkeda Nabitta dia bisa punya keturunan. Itu luar biasanya. Tapi uleng eppa mi, kalaba ni. Pas Ramadan kemarin, saya di Wamena itu, di Irian, itu mendoakan air hujan mungkin sekitar 70 liter. Paripante loppoi nappa saya doakan itu. Karena lama, baca suratul Fatihah 70 kali, ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas 70 kali, Al-Falaq 70 kali, An-Nas 70 kali, Al-Kafirun 70 kali. Jadi, ke-70. Saya baca itu mulai jam 1 malam, itu sampai menjelang imsak baru selesai. Jadi, tapi cicami udoangi na iya maneng, karena harus dikeraskan suara supaya terdengar ke air. Tapi ya ko purai tadoangi, namo itaro 10 tau de to namasolang. Itu wae. Itu yang disebut dengan air Al-Quran. Pabbura. Itu air Al-Quran. Maka de Nabitta, jika engkau berobat, narekko pake ko wae Akorang mabbura, namo de namupake dottoro. Tu manfaatnya. Iko engka lasatta de nissengi dottoro e makkeda aga, de nisseng buraiwi, pakaikan air Al-Quran. Itu air hujan, tapi harus diminum selama 7 hari. Kanja'na iyaro wae Korangnge, nasaba dia juga menghapus, naleggai lasae melo e kennaki selama 1 tahun ke depan. Jadi tania tau malasa ba minungi, tau madisingnge. Ya toh? Jaji tau madisingnge suro minungi supaya de nakennai lasa gangka sitaung mangoloe. Itu fadilahnya. Tapi harus diminum 7 hari. Setiap pagi, ele, pura massempajang subuh inunni. Kemudian malam satu kali. Namo tassiteggo mi inung. Saya selalu bikin begitu, Pak. Jadi, engka waki bua koya. Jadi, itu manfaatnya luar biasa. Ya, ko engka tau engka lasanna, pakai itu. Jadi, itu obat. Air Zamzam juga obat. Air hujan obat. Kemudian, iya kue kadangae, Pak, bura toh. Ini yang air di langit-langit, itu obat. Dan itu sudah diteliti. Jadi, makanya, iyanaro pabbura napaturungangi Puang Allah Ta'ala. Engka to pabbura sebenarnya melalui sholat, melalui sempajang. Pabbura, istilahnya pabbura menghindar, tolak bala. Kega sempajang sunna subuh. Iyako yalai panguppu Alam Nasra raka pertama, nappa Alam Tara Kaifa raka kedua, de nakennai peddi lekka iyatu te siba peddi uttu. Itu fadilahnya. Ko iyatu panguppuna, tapi sempajang sunna subuh. Jadi sesudah azan subuh, Alam Nasrah raka pertama, Alam Tara Kaifa raka kedua. Insya Allah de nakennai peddi lekka iyatu. Siba peddi uttu, maderri to engka tau kepanana takkanci ko lekkana. Suro moi baca iyatu ko massempajang sunna subuh. Insya Allah hilang itu. Itu obatnya. Ada beberapa jamaah saya itu yang mengakui itu. Ini sebenarnya pernah diceramahkan oleh gurutta Kiai Malik Belawa, almarhum almaghfurlah. Beliau adalah waliullah dan banyak tahu ilmu-ilmu hikmah. Dan penting sampaikangi makkeda itu fadilahnya. Bahkan engka jamaah pole Bone, saya punya jamaah itu di Bone, napodanga makkeda biasa udapi gurutta Malik, Kiai Malik Belawa, maccarama ko masigie. Iya to tu nasa napodanga, Ustaz, alhamdulillah nasa makkokkoe, ennenni pulona lebbi taung umuruku de nengka nakenna ka peddi lekka siba peddi uttu. Jadi gurutta nasa Malik Belawa biasa rampei okko masigie. Memang itu ada di dalam beberapa penjelasan ulama di kitab. Jadi makanya kamu tu pabbura, pabbura peddi lekka siba pabbura peddi uttu. Pak, iya tu mega tau nakenna iya tu matu. Kemudian stroke banyak juga. Nah, iya ko iya tu stroke e termasuk rihil ahmar. Iyanatu ampai de nawedding sanre tau ko daung pintue, aja tasessai pakeatta tapabbenni saliweng bola, kemudian aja tabbuka jendela ko pura assara, jangan membiarkan makanan berserakan, aja tallullukangi waju ipakewe, jangan makan dalam keadaan junub kecuali dalam keadaan engka jenne, sebab itu menolak rezeki. Jadi sekaligus mendatangkan penyakit. Larangan-larangan itu, itu Imam Sarnuji itu menulis dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu di halaman 14 sampai 16. Itu Imam Sarnuji. Jadi memang maega tu aga-aga ko agama sitongenna, iyaro tau matoatta riolo makkedami pemmali. To, makkedami pemmali. Cuma iyaro idi ko makkedaki pemmali, makkedaki bid'ah, padahal keliru. Pemmali itu sebenarnya dena madosa teko napigaui. Cuma engkami dampak negatifna. Engka jana narekko najamai. Makanya makkedai pemmali, bettuangenni iyatu gagae masalah ko mupigaui, tapi demu madosa ko mujamai. Makkiro. Iya ko sanreki okko dau pintue, de ta madosa, tapi natolak dalle'e. Kan makkiro. Iya ko yallullukangngi wajuju ipakewe, de to madosa, iya miatu ko wajujunna ta yallullukang na macai. Iya ko wajujutta mo, de, cuma dampaknya itu menghalangi rezeki. Natolak dalle. Makitu. Na makapo ega tau pake ro, dasterna nallulukang cangkiri. Biasa HP nallulukang okko wajujunna, kacamata, nalabammi nallulukang. Itu sering. Padahal itu menolak rezeki. Jadi, makitu. Ya, makanya, iyaro agamata, dari katia makkada, Pak, Bu, iyaro pakkamasena Puang Allah Ta'ala luar biasa. Luar biasa. Nasaba mappammulai sempajang, puasa, puasae pabbura memenni. Pabbura memenni tu lase. Makanya aga senna puasae, saumu tasihhu to, appuasako sarekkoammengngi namadisikko. Iyatu ampai ko engka tau melo yoperasi, isuro mappuasa. Disuruh puasa, itu manfaatnya luar biasa. Iyatu ampai de tu gaga de nappuasa. Cokie lagi ko malasai mappuasa. Manu'e ko mangerrangi mappuasa tu. Kapang engka manu mangerrang natoli manre, masalah tellona matu tu. Karena dia menjaga suhu dengan puasa. Iyatu ulae 40 hari sampai 70 hari tidak makan, tidak minum, nappa mallollo, lega iyatu balu olina. Nah, makitu. Jadi, cokie ko malasai, mappuasa tu, supaya maga napa? Bisa menstabilkan dirinya. Jaji, iyatu puasae sitongenna pappadising. Cuma mega mi tau salah paham nasaai. To malasa mi asa diko to mappuasa. Itu kan jadi masalah. Nasaba itu barakka'na puasa itu luar biasa. Nasaba iya je ro wettangnge ka tuli natamai anre macarepa sigaru-garu. Nah, iyanatu ampai sitongenna agamata nasuroki mabbismillah. Bismillah ko to melo manre, pabbura to iyatu. Bahkan ada ulama yang menganjurkan membaca salawat. Pire sellengi. Saya kemarin dapat ijazah salawat penyakit. Poloko gurutta Doktor Hamzah yang ketua Ikatan Alumni Timur Tengah dari, karena saya sama-sama di Wamena. Saya sempat tanya itu tentang salawat. Ini ternyata didapatkan dari gurutta profesor yang di Makassar kemarin itu, saya lupa namanya. Itu, jadi ko engka gaga mi anre, termasuk ko engka mi tau manre daging, mi tau ko nakennai asam urat atau kolesterol, manre bembe mi tau nasaba mi tau nakenna tekanan, kuncinya cuma satu. Bacangi salawa iyaro daging. Ko ipabbicara ogi akkeda bani, salawaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kemudian, "Ala man nuri, khuliqa man nurihi hadzal lahm." Itu yang dibaca. Jadi, ibacangi salawa, makkeda, "Pulukki nuru Muhammad ipancaji." Iyanatu nangka istilahnya biasa pattasaupui ko memmanre nasa de, alai pabbura. Niakangi malai pabbura. Iyo pui di makkeda bami, "Pekku iyala pabbura napalasai." Nah, itu, karena itu salawatnya ada. Jadi, itu dibacakan salawat. Iya manenna, iya ko engka tau alergi udang, manre urang na alergi, suroi manre iya tu urangnge bacangi salawat. Paja tu. Itu. Tapi mesti iyaro nanre alergi ro, istilahnya aga nonri alergi. Iya ko cumi, alergi cumi, suroi manre, bacangi salawat iya tu. Iya ko pabbicara ogi makkoe, nasaba polokko ko nuru Muhammad ipancaji. Kan makkiro. Kan tidak ada, segala sesuatu yang ada di bumi ini dari nurnya Rasulullah. Dena mungkin nasolangi ko polokko nurna Nabitta. Ah, demi ni pasiruntu iyaro, makanya doakan. Kiringangi salawat iyaro. Jadi, kiringangi salawat, makkeda polokko ripancaji. Iya nengka anakta alergi, alergi udang, alergi cumi-cumi, alergi bale, tasuro bani manrei. Nappa nabacangi ero. Bacangi iyaro napa tasuro manre, insya Allah paja itu. Itu salawat tentang salawat Nur Muhammad polokko anu yanrewe. Insya Allah de nakasolang itu. Jadi itu napake. Makanya orang-orang istilahnya imang-imang riolo itu, tomatoatta riolo, iyami tu naniakangi. Makkedami tu niakangi male pabbura, tapi de napaggurui. De napagguruki, makkeda bammi, anre, niakangi male pabbura, tapi de napodangi. Alena de namalasa, idi na mapeddi cekkong. Magi nasaba makkeda bammi niakangi male pabbura, padahal dia tidak mengajarkan pekko carana. Caranya itu bacakan salawat, nappa podakkeda polokko ko Nuru Muhammad ipancaji. Kemudian makan. Napabbasa Arab mi te ko manu pai de nipahang. Iya ko iya sederhana pakai bahasa Bugis. Yang penting salawatna aja tapabbasa Ogi. Tabaca salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat luar biasa, Pak. Nappani iya tu ibadah salawat e manessa lettu. Namo puji istilahnya, namo riya tauwe baca tetap lettu. Tetap lettu. Kemudian yang kedua istighfar, itu pasti sampai. Nasaba istighfar e langsung lao ko Puang Allah Ta'ala. Iya salawat e Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Jadi iya ko meloki makkibua pakkasiwiang yang jelas sampai, salawat dengan istighfar. Ada ulama menambah satu, sedekah. Pa itu passidekka e, Pak, namo tau kapojiang massidekka tetap tong engka nalolongeng. Engka mi tau de nalolongeng appalang, tapi dia mendapatkan pujian di dunia. Terutama paccale e to. Ko memang caji cale na mabbere dui, de tu gaga tau mabessa, Pak, icecca ko tau e, ipuji maneng tu. Iya nengka tau mabessa wai, namo tau sekke ipuji tu tau mabessa. Gitu. Apa iya ko masekke itu te, namo tau sekke icecca tu pada-pada masekke. Onro jana iya tu masekke. Pa iya ko to masekke, namo tau sekke na lagi ceccai tau sekke. Naseng maka to sekke, padahal liwe pi alena. Gitu. Iya ko tau mabessa, Pak, namo tau sekke poji toi. Apalagi ko tau mabessa memang na. Jadi, iya tu ampai makkeda gurutta, iya ko mega jamu pigau, ciddi ba pattutu'na, tania sempajang, okkokui masyarakat e. Ciddi ba pattutu'na aga, pegaiwi passidakkamu, pasti madecekko. Kan makkiro, iya ko engka tau toli paujako, pura ko mappigau masalah ko tu kampongnge, mega dosa pura mupigau, pegaiwi passidakkamu, nataddeng iya tu pangkaukeng majamu, natongko iya tu passidakkae, apa iya nasiruntu te makkeda wengka itu yanu, tabessa pa tu kasi, padahal tau maja sipa ro biasa. Tapi iya maniro ningerra mabessana, makkotiha. Jadi iyana tu ampai makkeda gurutta, iya nengka tau melo isenga madeceng, napura makkibua dosa maraja, pegai banni passidakkamu, narampe madeceng no tauwe. Natutu manenni iya tu anu masalah itu. Tapi iya ko masekke itae, Pak. Namo passampaja ko masekke. Mapeddi isi to tae mitai. Naseng kiatu tau keddi lalo. Itu jadi makkoa. Jadi iyana tu ampai dermawan itu adalah dekat dengan Allah, disukai oleh malaikat, disukai oleh manusia, dan dekat dari surga, jauh dari neraka. Tapi iya tau sekke'e, macecca Puang Allah Ta'ala, mabela pole ko padanna rupa tau, macawe pole neraka, mabela pole suruga. Nah, makitu. Jadi, iya tu ampai ko mabessa ite makanja ladda. Idi na je. To, tapi kega yaseng mabessa, Pak Ustaz? Maddupa-dupamo. Engka tau mabessa mabbere gaga. Engka to tau de to ga nabbereng, micawa-cawa bawang. Maderri tu engka tomatoa nasowe bessa pana'na yanu, makkeda aga nalekko nasedde, micawa-cawa ko to siruntu. Ah, gitu. Ina tu nakkeda Nabitta, "Tabassumuka fi akhika laka sadaqah." Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau, passidekka. Nah, itu. Jadi, iya ko to micawa-cawa tae, Pak, tapi engka nawita makkokkoe tau magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Mattamussu lemmani. Anggotana mani naseng anggota. Iya ko tania golonganna, de naicawa. De naicawa. Tuli mattamussu'mi. Tuli serru'mi matanna mitai. Tapi iya tau makkero karena kesombongannya, de tona marigaga to sombong, aja tona to micawa. To serru to matatta mitai. Itu. Magai sombong kepada orang sombong, kata Nabi, itu adalah sedekah. Itu. Iya nengka tau maborro, maborro tokki lawan injona. Aja mena kalah. Itu. Makkedai wagai, apa iya kui borroi sisengi paja macigau. Itu. Iya poko toli mammakko ki ai, nappani menre langgana, artinya mengurangi kesombongannya. Makkiro. Tapi bukan ihsan itu, Pak, bukan ihsan. Yako ihsan, yako anu maja ipadecengi. Tau masekke mabessaki, ayana tiaseng ihsan. Mappedeceng. Apa iyako mabessai te na to mabessa to mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iyako mabessai tauwe, masekke ite na to mabessa, to makkibua deceng asenna. Iyanatu ampai ihsan e marejjing. Jara tau jamai. Yopu idi ko engka tau masekke, nakkadami to siakkaperrangeng barenna cau, siselle-selle motu aje la yolo. Yopu ko ihsan tidak. Yako engka tau masekke, napojini naleng aga-aga. Pa makkeda magai, dena nataja balasan. Dena nataja pamala, yopu ti di biasa nasa. Weh, engka toto na yanu tallemma e, bali sorongi, beje nalurangi ko melo pasae. Itu tuli engka kali-kalinna makkoro, tapi de to namarigaga. Ini penting saya sampaikan. Kemudian, iya tu di okko agamata, Pak Bu, saya sering sampaikan, usahakangi nengka amalatta berkesinambungan. Usahakan. Namo cedde'mi, saya wasiatkan sering begini, tabacai Qul Huwallahu akka 11 ko pura massempajang parellu. Ya, tapura massempajang parellu, tabacai Qul Huwallahu akka 11 sebelum meninggalkan tempat. Engka barakka'na itu. Selain untuk memperkuat iman, itu juga berkahnya dari Allah luar biasa. Itu didoakan malaikat. Namu iya miro, Pak, de to namettero Qul Huwallahu akka 11. Ya ko de tullei, tapi ulama menganjurkan 11 kali. Yang sudah mengamalkan itu dapat hikmahnya. Apa iya ko amalan makkoro, Pak, lai pannennungeng pa nappa irisseng. Wirid asenna. Tapi iya ko engka na gunana wirid e, makkedai warid. Waridun, istilahnya manfaat dari wirid. Namo je tu de na mega tabaca, namo inna a'tainami mappatennang ati. Pa itu inna a'taina pappatennang ati. Ko engka tau tuli masumpa, pappeneddinna suro baca inna a'taina supaya kalbunya ditenangkan. Ya tosi ko engka tau de na mema deceng, suro baca Alam Nasrah, Al-Insyirah. Ko engka gaga najama nacia berhasil, suro baca Alam Nasrah. Itu mengangkat derajat. Makanya ko engka anakta massikola, tasuro amalkangi. Suro baca kapitu Alam Nasrah ko pura massempajang assara, baca ti Alam Nasrah kapitu ko pura massempajang subuh. Insya Allah de nancaji anak guru iya tu. Selalu menanjak karirnya. Nah, iyaro. Jadi Alam Nasrah kapitu, tapi aja nakkeda Alam Nasrah, Alam Nasrah, Alam Nasrah. De, itu satu surah. Itu surah hadiah kepada Rasulullah. Nabi ta, siapa yang membacanya, maka Allah akan memberikan, mengangkat derajatnya. Jadi, ya ko mega nabaca te itu makanja. Cuma kebanyakan kita dianjurkan membaca tujuh kali. Jadi, "Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab." Itu dibaca tujuh kali. Tabilang, setiap selesai sholat asar, baca. Ko engka anak sikola, anakta, atau orang yang mulai karir, memulai karir, tasuro baca, insya Allah diangkat terus derajatnya oleh Allah. Jadi itu. Ni, maponco mi, surah-surah makko tu manfaat, Pak. Iya ko de tulle iyaro, salawa'na, salawa'na, namo salawa' mi ko genna mi kasi sebbu siesso. Iya. Mo salawa' mi ko genna mi kasi sebbu. Na magampang tu sisebbu e, Pak, akka 200 mi tu siddi wettu sampajang na genna e. No? Apalagi ko de tabilangi, ai, manyameng. Iya ko de mo patulle makkeda, "We, malampe ladde ko salawa', Pak Ustaz." Bismillah na. Akka siaga. Yang pertama 21 kali, ko to memang tinro. Iya nengka tau, Pak, mabbismillah ka 21 natutui kanukunna, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahman." Napattungkaki kanukunna. Kanuku ajena nappa natenra ko posina kacicang, de nakennai guna-guna tu. Ilmu hitam. De to naganggui jing. Yang kedua, de nalai lempa bolana. Yang penting de to nako wiring saloe mabbola. Iya mi ko ku wiring saloe mabbola, idi memang to poji. Itu. Kemudian tidak terhindar dari pencurian. De nalai, de nenreki panga bolana tu. Iya tu. Itu tu pattutu'na. Bismillah, akka 21. Iya tosi narekko 876. 876. Pabbukka dalle iyatu. Iya ko engka anak dara cia tarala suroi baca iyatu. Laku iyatu. Janda cia tarala iyatu tu suro bacai. Iya. Itu. Nah, itu. Ko engka gaga mei balu na cia tarala, tabacangi iyaro. Itu dalam ilmu hikmah. Akka 876. Jadi mudah dihafal itu, 876. Jadi rilai hurupu e. Kan 76, 78 tuh, jadi dibalik saja, 876. Itu. Iya ko tulle male akka 1000, itu yang paling bagus. 40 hari untuk hajat. Iya ko engka aga-aga maladde tapominasa, paggenne'i bismillah akka 1000. Iya tu gurutta Kali Sidenreng, napodanga Pak Japar Langko, ketika saya ketemu di Makassar, makkedahe, "Nak," karena dia panggil anak ke saya, "Nak, iya tu gurutta Muing. Biasa ulureng, mappammulai Benteng ulurengngi lettu Sengkang. Mappammulai menre otoe na bismillah. Iya mana napaja ma bismillah, lettu mani Sengkang." Jaji tuli okko otoe tuli miro, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Iya ko kedoi cedde, "Allahu Akbar." Ko napakanjaki tudanna, "Allahu Akbar." Ma bismillah si. Tuli nangkalinga ro Pak Japar Langko ma bismillah gurutta, tuli iya miro nabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah." Ilura ro lo maccarama, sisenna rewa pole Sengkang, iya toro nabaca matteru, macawe mani gare pesantren, natanai gurutta. Makkada, "Akka siaga tabaca Bismillahirrahmanirrahim, Puang?" Makkedai, "Maje nangka melo ibilang, tau sekke mi tu ko engka gaga napigau na tuli melo bilang." Itu, iyaro gare ipodangi ko gurutta. Jadi makkeda, oh, ternyata dia tidak hitung. Tapi lo buka ko kitab hikmah ya, Pak, Bu, di kitab-kitab hikmah memang ternyata iya ko engka tau mulle langgengkangi bismillah, bisa dikasih karamah, keistimewaan khusus. Nah, itu keistimewaanna gurutta Kali Sidenreng luar biasa. De nakennai wae bosi itu. Beberapa yang mengkisahkan itu. De namarica, bosi loppo nalo lappessangi bembalae taggali-gali. De namarica. Semmengnge na bosi, nabampa mi salengkana na anak biccu e, nappa nalaria semmengnge na anak padang kanguluangnge na wicca tak dua. Lari tama kelas e magai. Itu doanya. Iya ko yillau iyaro marajing nasaba itu hadiah. Lo sappa ko kitta e, pekko carae to lolongeng karama. Ternyata tellu. Nomoro siddi, engka muridna mancaji ulama. Itu diberi hadiah karama. Iya ko engka guru pesantren, nengka na anak gurunna mancaji ustaz, mancaji ulama, pasti diberikan hadiah gurunya. Itu diberikan kekeramahan. Iya ko depa nancaji ustaz, itu ampai gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wettunna naturungi Lailatul Qadar, iya tu nillau. Setiap angkatan di Mangkoso, tellu tau pancajiangengnga tau panrita, Puang. Jadi ciddi angkatanna tu Mangkoso setiap tahun, tellu tau panrita jaji. Iya tu nillau gurutta memang pada saat Lailatul Qadar. Nah, iyaro nonroi gurutta turun Lailatul Qadar itu engka tehele'na itu empat. Iya ku ikarawa iyaro macekke. Iyaro pae iyami ko isaliwenna iyaro de. Jadi okkiro tudang massempajang gurutta naturun Lailatul Qadar. Itu luar biasanya beliau. Jadi iya metoro paddoangenna. Jadi makanya ulama-ulama begitu, Pak. Makanya pasangi namo maga sibuk takoloki Juppandang, leppangi okko Mangkoso siarai gurutta. Itu waliullah. Okko mitu bai yolona masigi e Mangkoso. Masigi loppo seddena kampus itu. Kaddede Mangkoso itu. Leppangi okko masigi e, nappa lo siarai gurutta. Bacangi Fatihah, bacakan surah Al-Ikhlas. Insya Allah berkahnya itu. Para wali itu tidak wafat di sisi Allah. Apalagi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu waliullah. Itu disaksikan langsung oleh gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum. Beliau itu mengatakan, "Iyatu gurutta ipasuru na de metoni gagai. Pas upalenna okko calori'na kiburu'e, usappuru ipawalungnge de gagai sa'na." Nabukka iyaro passiona na, nagettangi de metto gagai sa'na. Tadde gurutta itu ko kiburu. Maka dia tema lajang, tidak. Dalam hadis itu ada memang orang yang diistimewakan oleh Allah, dijemput oleh malaikat. Termasuk tau ijempu, kega, tau bacengngi Qul Huwallahu akkasisebbu siesso. Ada sejarahnya itu, Muawiyah namanya. Sahabat Nabi yang membaca surah Al-Ikhlas 1000 kali, laijempu jasadna ko kiburu. Dan diturun 70.000 malaikat mensolati. Bayangkan ko engka tau mate 70.000 malaikat no massempajangeng. Nappa iyala jasadna gara-gara aga? Qul Huwallahu nabaca akkasisebbu ko essoi, akkasisebbu to ko wenni. Jaji 2000 Qul Huwallahu nabaca. Itu pengakuan istri, anu kan. Engka memang makkutana, Pak. Berkaitan ini ndak ada ji. Iye. Iye. Ko maga, iye? Iye. Oh, iye. Untuk sholat, poleki Palu, tapi kenroki monro? Okki maiye. Siangessoki okko Palu. Limampenni. Iya ko Imanta Syafi'i, iya ko naliwenni tellungesso, itu sudah bukan musafir. Deto kan, deto patissengi to. Imanta Syafi'i itu lewat dari 3 hari bukan musafir. Yang kedua, iya ko engka bolata ko Palu, tenniaki itu musafir. Oh iya, laomi bottingnge. Jadi kalau lewat 3 hari itu bukan musafir. Walaupun di ulama lain mengatakan 14 hari, ada mengatakan 12 hari, tidak masalah. Asal sempajatta. Cuma afdalnya di mazhab Syafi'i, narekko puraki makkassara, iya ko rewaki lao bolae, tatolai iyaro sempajatta. Itu yang paling afdalnya. Jadi ko puraki makkassara, rewaki matu, takerjakangi sempurna ko bolae. Iya tia ampai bakitang aka makkassara, apa namoto rewa ijama tipe memang. Yang afdalnya dikerjakan kembali. Sebenarnya itu karena kemudahan. Walaupun ada ulama seperti Abu Hanifah mengatakan ndak usah ulang. Itu karena sudah disahkan. Ika makiro sama dengan sholat di kendaraan itu. Yang dikurangi, yang dikasar itu empat rakaat, dua menjadi dua rakaat. Itu harus diulang kembali. Jadi tapi mega tau dena najamai. Makanya dia tinggal maka dapat ko bawaniro. Padahal mestinya itu sholat diulang kembali untuk disempurnakan. Dikerjakan kembali sempurna. Itu. Jadi makiro. Iya tia ampai bakitanga ka makkassara, apalagi je ko melo ya anu, ais. Nah, dena je to manu nasaba engkana masigi to. Gitu. Iya, engkana masigi. Ai, makai ke masigi kalepa-lepa topa otoe. Tapi untuk keringanan silakan. Nasaba engka tau panrita makkeda de, iya ko musafir ko mutlak harus makkassara ko nasaba passidekkana Puang Allah Taala iya tu. Makkassarae. Jaji iya ko Puang Allah Taala sidekkai ko alai, aja mutolai. Nah, itu kuncinya. Jadi kalau saya silakan pilih yang mana kita mau pakai. Essa itu, Bu, sah. Insya Allah, iya. Engka mopa ga? Deto na gaga. Iya. Bagaimana hukumnya menerima uang haram yang masuk ke dalam masjid? Pertama, hukum uang haram diterima di masjid untuk dipakai pembangunan. Tidak semua ulama membolehkan. Hanya ada ulama yang seleting dengan Syekh Yusuf Qaradawi itu membolehkan diambil, tapi harus digunakan di luar masjid, seperti WC, menara, pagar itu. Iya ko Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah ndak boleh. Sesuatu yang haram itu tetap kotor sampai kapanpun tidak bisa bersih. Jadi ya ko meki aman, ya jangan pakai di dalam kalau mau menerima. Nasaba Syekh Yusuf Qaradawi alasannya begini. Iya ko paboto massumbang na de mualai, napakei boto, pede mega dosana. Nah, iko nassabari na madosa, Pak, iya kene mualai iyaro die, dena napake boto. Begitu. Sehingga dia mengatakan ambil dan pakai membangun. Ya ko mabbangun WC, pakai nokor. Iya. Septic tank aga ko mai pagar, silakan. Jangan dimasukkan ke dalam masjid. Itu. Ya ko meki aman, akkibuaki kotak amal, jangan terima sumbangan langsung. Atau pakai barcode. Sekarang kan ada barcode to. Ka dena nitanai panitia e matu, kokki barcode, transfer bami te. Pole kenro iya die, ada wisseng itu, ko bami tu wala, selesai. To, itu yang ini. Sebenarnya ada ulama tidak. Ya ko meloki matike, ya memang berat. Istilahnya ko meki matike, jangan terima. Tapi tadi Syekh Yusuf Qaradawi mengatakan, ko de mutarima justru semakin berbahaya. Apa iya ko napake boto, napake minung, napake massabu-sabu, napake maccule makkunrai, lima ni dosana gara-gara iko. Karena uangnya kau tidak ambil itu. Pak, ku iyaro die napalessei lao ko nu harang, kan jadi masalah. Selama dia berniat baik untuk memasukkan ke agama, ambil, tapi kau harus kelola dengan baik, istilahnya, aja mupattama ku laleng masigi, saliweng mutaro. Makkiro, ko pakai bangun menara atau apa, silakan. Saya kira itu ya. Itu nagaga di. Oh iya, saya kira ini yang penting saya sampaikan, mudah-mudahan ada hikmahnya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.